ingin membuat pizza manis topping mesis. Bahan-bahannya ada gula pasir 1 sendok makan, vermipan atau ragi 1 sendok makan, garam 1 sendok makan, tepung terigu 2 gelas, mesis, susu full cream 1 telur, susu kental manis atau full cream. Ini air hangat ya guys, dan ada minyak 2 sendok makan. Setelah itu ini kita larutkan ya guys vermipannya menggunakan air hangat semua ya guys. Kita tuangkan ya guys, aduk-aduk sampai merata. Kita tambahkan airnya lagi. Lalu kita aduk lagi guys. Habis itu kita masukkan gula pasir sama garamnya ya guys. Kita aduk sampai larut ya guys. Setelah itu kita masukkan minyak sayurnya yang 2 sendok makan tadi. Lalu kita aduk. Setelah rata, kita tutup ya guys raginya sampai berbusa nanti. Kira-kira 10 menit. Kita tinggal. Tadi raginya sudah berbusa ya guys. Habis ini kita bikin adonan pizzanya. Pertama-tama kita pecahkan telur.
adanannya tadi kita pindah di sini karena tadi lengket. Ini udah sampai kalis ya guys. Habis ini nanti kita tutup menggunakan kain kira-kira sampai pengembang. Di sini kita tutup guys menggunakan kain. Kita tutup menggunakan kain ya guys. Kita tunggu sampai mengembang. Buka ya guys. Wah, dan ternyata udah mengembang guys. Habis ini kita bentuk di teflon ya guys. Ini kita teflonnya tadi udah dikasih minyak atau dikasih margarin juga boleh. Mari kita bentuk. Karena ini besar kita jadiin dua ya guys. Nanti kita bikin dua kali. Bentuk seperti ini jangan lupa kita tusuk menggunakan garpu ya guys. Kita taruh sini. Seperti ini guys. Di sini kita kasih telur kuning pengganti margarin ya guys. Kita ratakan ya guys. Kita ratakan. Seperti ini ya guys. Ratakan. Kita kasih lagi susu kental manis yang terdapat dan makin enak rasanya. Oke guys, di sini nanti kita tambah. Wah, cantik sekali guys. Ini kita kasih keju secukupnya. Keju biar makin cantik. Namanya. Ya, kita nanti kita tambah. Yang buat manggangnya ini kita tumpuk ya guys, biar nanti apinya tidak langsung ke teflonnya. Jadi seperti ini. Kita nyalakan apinya tapi kecil aja ya guys. Gitu aja. Ini kita tunggu sampai matang. Jangan lupa kita tutup ya. Matangnya merata. Kita tunggu guys nanti sampai jadi. Oke. Kita lihat ya guys. Ini sudah matang merata dan kita masukkan di tempat. Tuh, matang ya guys. Kita angkat. Wow. Jadi guys.